¿Cómo están? Yo estoy súper bien. Y como vieron en el título, haciendo slime. Bueno, como ahora no tengo la muestra, vamos a comenzar con los ingredientes. ¡Puc! Algo para poner la plasticola. Yo en este caso las cositas que se limpian con la nariz, la tapita. Va a la nariz, digo, las orejas. Agua, tibia o fría. El elemento principal, plasticola transparente o cola blanca. Lavable, dice ahí, yo dije cola blanca. Bueno, comencemos. Y también detergente, que después la voy a traer. Primero vamos a poner la plasticola. Yo en este caso no quiero mucho digo, y que pongo como un chorro. Ahora el agua. Y ahora, me olvidé esto, no sé si lo había mencionado, pero algo para revolver. Y vamos a revolver. Listo, así. Como ves que queda un poco espeso, le vamos a echar más agua. Yo en este caso ya está. Como me queda muy líquido, le voy a poner más cola blanca. ¿Está? Estoy haciendo un desorden, por eso traje papel para que no quede tanto muy sucio. Como ven, ya estoy manchando acá o ahí, muy por ahí. Ve y acá también. Bueno, vamos a ver. Muévelo, como dice Andy Lario. Muévelo. Pero en este caso no le voy a copiar. A mí me quedó un poquito espeso. No me voy a pasar de agua esta vez. Sí. Bueno, vamos a moverlo muy bien. Y ahora vamos a poner el detergente. Volví. Tiene que ser Ace o Ariel. Y ahora le vamos a poner poquito a poquito. En este caso le voy a poner ahí. Voy a ir mezclándolo. Ay, con este no era. Quedó todo pegado. Como ven, ya se me está haciendo. Si ves que no se queda todo el agua y la plasticola, van a echarle un poco más. Vamos a mover. Esto sí, muy despacio. Creo que me serve de plasticola. Voy a sacar la servilleta. Un poco de plasticola, como vieron. Ahora sí. Vamos mezclándola. Vamos mezclando, que importa que se derrame. Igual me van a regañar. Ahí está. Porque si no saben, esto es slime escondida. Creo que me serve. Que a mí no me dejan ya porque dejo todo así. Hago acá en la mesa, no así. Bueno, sigamos. Como ya está, lo vamos a poner en la mesa, chicos. Ay, que si no saben, si me van a poner en los comentarios, esta es mi primera vez. Van mezclando, primero va a estar pegajoso claramente y después van
cuando lo van jugando más, se va haciendo el slime. Como ven, ya está. Voy a tener que pausar un ratito. Bueno chicos, más o menos quedó. Miren todo el desastre que hice. Pero igual. Ya vengo, voy a venir un ratito. Ya me tardo un poquitito, me voy a tardar. Y